بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس سعود إكزرسيس يعني تمرين ألغوريتم النوت خوارزمية نقط نوت يعني نقطة ان أنتي كامل دي بداية أفيشي الشاشة entre guillemets بين قوسين بينما قوسين voyez saisir la note يعني اضبط النقطة lire note يعني اقرأ النقطة si note supérieur égale 0 et logique si note est inférieur et égale 5 alors يعني إذا نقطة أكبر قطعا أو يساوي 0 و لوجيك يعني أصغر قطعا أو يساوي 5 ثم أفيشي يعني في الشاشة ميديوكر ضعيف سينوت إلا إذا نقطة أكبر من 5 نوت أصغر قطعا نوت sinon si note grand que 5 et logique note inférieur égale 10 alors يعني هنا sinon إلا إذا نقطة أكبر من 5 et logique يعني نقطة أصغر قطعا يساوي 10 ثم afficher peut mieux faire يعني هنا في الشاشة بين قوسين entre guillemets peut mieux faire يعني من الأحسن أن تعمل ثم sinon si note أكبر note supérieur 10 إلا إذا نقطة أكبر من 10 et logique note نقطة c'est inférieur ou égal 15 alors يعني نقطة أصغر قطعا أو يساوي 15 ثم j'affiche في الشاشة petit peut mieux faire بينما قوسين j'affiche بينما قوسين أنت قد تعمل أحسن اعمل أحسن résultat correct يعني نتائج جيدة صحيحة sinon si إلا إذا نقطة أكبر نقطة si note supérieur 15 et logique inférieur égale 10 alors يعني إلا إذا نقطة أكبر من 15 et logique أو أصغر قطعا يساوي 10 ثم j'affiche يعني أنا في الشاشة excellent يعني résultat نتائج جيدة بينما قوسين entre guillemets sinon إلا إذا affiché يعني في الشاشة erreur de saisie يعني خطأ في الضبط فانسي نهاية إذن أشرح هذا الشيء هذا je vais vous demander de me créer l'algorithme note يعني اش قال لك هنا قال لك سأطلب منك أن je vais vous demander de me créer l'algorithme note qui va demander les variables يعني أنا أطلب منك أن تعمل لي خوارزمية نقطة qui va demander التي تطلب المتغيرات pour on ne va pas avoir besoin de vaccin لا نحتاج إلى التلقيح quand on ne va on va voir يعني on va voir d'une seule on va l'appeler note يعني سنحتاج إلى
شيء واحد نسميه نقطة، نقطة هاي نوت بور ديبي للبداية. يعني هنا في البداية درنا ألغوريثم نوت نقط، ثم احتاجنا إلى نقطة ثم أن أوتي يعني كامل، ثم هنا في ديبي، ومن بعد من البداية سنبدأ. On va pour début, on va écrire afficher voyez saisir la note. يعني سنكتب هذه بين القوسين اضغط النقطة كما afficher يعني في الشاشة. voyez saisir la note اضغط بين entre guillemets voyez saisir la note et on lit la note. يعني سوف نقرأ هذه النقطة. ensuite après lire cette note يعني بعد قراءة هذا النقط نقطة il faut regarder dans l'intervalle il se trouve donc. يعني هنا سنعمل بعد voyez saisir la note entre guillemets lire note يعني اقرأ النقطة. je vais commencer سأبدأ مع condition الشرط سي نوت. هذا الشرط هو هذا سي نوت grand supérieur égale 0 et illogique يعني inférieur égale 5 alors يعني سي نوت إلا نقطة أكبر قطعا أو يساوي 0 وإيلوجيك أصغر قطعا أو يساوي 5 على. ثم هناك commencer ما كيتسمى الشرط سي نوت اي سوبيريور او ايغال ا 0 يعني أكبر قطعا أو يساوي 0 et qui dit ce que note est inférieure et qui dit que la note est inférieure ou égale 5 alors يعني ثم هنا يعني égale اي لوجيك égale et inférieur ou égale 5 alors يعني أصغر قطعا يساوي 5 ثم. je vais afficher يعني سأفيشي ميديوكر سأكتب في الشاشة ضعيف يعني هنا سأكتب afficher ميديوكر entre guillemets يعني ضعيف بين مقوفتين. voilà notre premier intervalle يعني هذا هو الانترفال ديالنا الأولى. sinon si not يعني sinon si إلا إذا نقطة أكبر من 5 يعني sinon si إلا إذا يعني أكبر من sinon si note supérieur 5 et illogique note inférieur et égal 10 alors يعني إلا إذا نقطة أكبر من 5 نقطة أكبر أصغر قطعا يساوي 0 ثم. sinon si note كما قلنا strictement supérieur à 5 أكبر من 5 et note inférieur ou égal يعني أكبر قطعا أو يساوي égal note inférieur égal 5 alors يعني أكبر نقطة أصغر قطعا أو يساوي 10 ثم. j'affiche peut mieux faire يعني غندير هنايا afficher من بعد هاد سميتها peut mieux faire من افعل أحسن افعل بين مقوفتين entre guillemets. j'affiche peut mieux faire et continue sinon si note supérieure 10 note inférieure 5 10 pardon et note
inférieur ou égal à 15. Alors يعني سأكتب sinon يعني إلا إذا aussi نوت يعني نقطة supérieur à 10 يعني أكبر قطعا أو يساوي 10 ونقطة أكبر من 10 ونقطة إي نوت نقطة أكبر أو يساوي inférieur أو égal أصغر أصغر قطعا أو يساوي 15. alors يعني ثم أما هنا هذا sinon si note supérieur 10 et logique note inférieur et égal 15. alors من بعد j'affiche résultat correct يعني سأكتب résultat correct on devient comme ça j'affiche résultat correct يعني سأمشي الشاشة résultat correct entre بين مخرجتين نتائج صحيحة كما هنا j'affiche résultat j'affiche entre guillemets résultat correct يعني نتائج صحيحة. Et enfin pour finir, sinon si note supérieure à 15 et note inférieure égale 10 alors يعني هنا من finir نكتب sinon si يعني sinon si إلا إذا كان note supérieure نقطة أكبر من 15 supérieure à 15 et note نقطة inférieur égal 10 يعني أصغر قطعا أو يساوي égal يساوي 10 عفوا 15. alors je vais afficher excellent résultat سأعمل بين مقوسين نتائج جيدة كما هنا غندير j'affiche غندير j'affiche entre guillemets résultat correct يعني نتائج صحيحة sinon not sinon si يعني إذا كان نقطة أكبر inférieur supérieur pardon 15 يعني أكبر نقطة أكبر من 15 et logique et supérieur égal 15 يعني أصغر قطعا ويساوي 10 supérieur 10 alors ثم j'affiche excellent résultat يعني entre نتائج جيدة ثم sinon إلا إذا affiché يعني في الشاشة erreur de saisie يعني خطأ في الضبط fancy يعني نهاية إذا هنا شاش نقولك exemple note négatif ou une note supérieure يعني نقطة ناقص une note supérieure يعني نقطة أكبر à 20 يعني 20 et notre programme يعني البرنامج ديالنا ne va pas marcher ما ينجحش une variante affichée يعني متغيرة في الشاشة donc on va mettre un sinon يعني سأعمل يعني أكتب إلا un sinon إلا إذا un sinon إلا إذا on va retrouver